はい、皆様こんにちは、リビングリッシュ始めていきましょうか、リビングリッシュとは住むというリブ、英語のイングリッシュを合わせた造語で日本で唯一の住み込み型英会話スクール大阪イングリッシュハウスの代表私渡辺秀和と今回はですね、ドイツからハーバート手伝いに来てくれてます。はい、ハーバート、ハロー、ナイスミーチュー。ナイスミーチュー。それで今日も早速ゲストが来てますので、ゲストを紹介 したいと思うんですけど、ハーバート、You can call our guest today? Yes. Yeah. I would like to invite Mr. Kimura to join us in our group and so we can ask him some questions and... Yeah. So. じゃあ、ぜひ。Yeah, please. Come on in. Hello. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you.ではでは早速なんですけども、ハーバートに英語でですね質問をしていくので、ちょっと答えていただきたい。もちろん大丈夫。はい、じゃあハーバート、You can ask them. May I please ask you your name or please introduce yourself? What's your name? Okay, my name is Go Kimura. I am the president of KEC Kyoku Group. Okay. Yeah.My belief is best education. My belief? My belief is the best education. 素晴らしい。はい。では、船越さんも。はい。I'm Takeru Funakoshi. My job is mainly with design creation. Design creation? Of KEC.はい、はい、じゃあ次の質問をしてもらいましょうか。そう、next question. What other countries have you been visiting before? What places have you visited in foreign countries? いや、海外どっか行ったことありますかって聞いてますけど。どっちからがいいですか。どっちからでもいいですよ。どっちがいいですか。ラブさんから言いますか。はい。ベトナム、はい、ビエナム、はい、ビエナム、okay. インドネシア、台湾、はい、Thank you. That's all. That's all.結構いつもより緊張しますね。あれちょっとびっくりする。一番できるはずだ。じゃあ次、はい、どうせです。And I ask you, where are you visiting? I went to England, United States, Taiwan, and Germany. That's wonderful. That's wonderful to hear. Yeah.すごいですね。Yes. ドイツ行ってきましたか。行ってきました。はい。どうでしたドイツは。ドイツはね。So, what place in the... Yeah, a very good place. A very good place. どこにいるんですかドイツも。ミューニック。ミューニック。ミューヘン。ミューヘン。ミューシャン。Yeah. はい。I went to Munich in September.Okay, so Oktoberfest. So for the Oktoberfest, Oktoberfest is finished. Oh, okay, that's so. But you have Oktoberfest here in Japan also. 日本にもありますね。Yeah. I've seen the 七月平方は七月に。Osaka, Tennoji. We have 平方 area. Yeah. Oktoberfest in September. But not not in September. Yes.そうですね。で、ミュンヘンじゃ、ミュンヘンに行ったね。いや、そうです、そうです。ね、ドイツはね、ミュンヘン、そう、they have three、ミュンヘン、ミュンシャン、ムニック、right? It's a different pronunciation in the, 違う発音が、depending on the language you use. In German language, ドイツ語 we say ミュンヘン。ドイツ語ではムンシャン。ムンヘン。ムンシャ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 ン。はい。そうですね。English pronunciation it is Munich. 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 英語で言うと Munich. Munich. In French, Franz Gogar is Munich.
So each country has a different pronunciation, yeah. The same city, but it's the same town. Yeah. だからね、僕もね、あのドイツのミュンヘン行ってきたときに、ミュンヘンから、まあ、違うとこ行っていたんですよ。でどこから来たのって聞かれて、で、ミュンヘンから来たよって言っても全然通じなくて、で、それを教えてもらって、で、ある人には、あ、前はムニックから来たよって、ムニックとかって、あ、ムンシャンねとか、めっちゃ説明するのが大変で、全然通じないっていうことがありましたね。そうですね。なんかいい経験ありましたか？ドイツに行った時ね。あ、これ英語がいい？日本語がいい？まず英語がいいかな。I went to Munich 20 years ago. Okay. 20 years. 20 years ago. 20年前。Yes. はい。When I went to Munich, I have a big experience for education. In Japan, clerk in kiosk. The clerk in kiosk. Yes. Stand in the station. Yes. Can't speak English. Almost clerk can't speak English. But in German, the clerk in the stand was able to speak English. So I asked her, why do you speak English? So she said, I was taught English in school, so I can speak English. But in Japan, it's pretty. We learn English, and when we enter high school, or in my case, it has been in the fifth class. Mm-hmm. We start with English. With the fifth grade, we start with English, and you keep English lessons until you make your final exam in high school. Mm-hmm. So we did it in the 13th grade. So we had English from the 5th to the 13th. So many years of practice also. It's a more practice oriented. そうね。やっぱりこう練習を、喋る練習をしてるんで、日本はね、言ったら読む、書く、聞くはやってるけど、もう喋る練習を全然してないんで、で、まあ、したとしても、あの街中でね、一切使わないですもん ね。もう駅のキオスクのおばちゃんが英語ペラペラだとちょっとビビるぐらいの勢いで、そうですね。まあ、ドイツはそういう、まあ、外国人もたくさん来て英語喋りますから、そこで、まあ、キオスクのおばちゃんが英語喋って当たり前みたいな、そういうやっぱ環境が、ね、やっぱあるんじゃないですかね。そうやね。そうですね。日本もそうなったらいいですよね。ね。確かに。でもまあまあ、でも最近日本も外国人増えてきましたよね。で結構こう道聞かれたりすることはあるんじゃないですか。よくあるんですよね。あります。はい、あそうですか。でもやっぱこう言ってること分かってもどう言うたらええねんみたいなって困るでしょ。はい、多分まあ道聞いたはんねんなこの人はっていう理解はできてもそれをどう答えるか。ちょっと一回やってみません。So you can ask him the direction.Excuse me, can you tell me please where I find the nearest station from here? こいつ性格こんなにいるかな。丁寧だよね。ちょっとドイツ人と日本人真面目やからね。そう、丁寧やから。アメリカ人やったらね、ベッド聞き読んでるけどね。ヒラカタステーション、イエス。二人とも手を前で思っちゃってるから。This way.Straight on. 3 minutes walk. 3 minutes walk. Okay. Right. On the right side. On the right. Meeting. Yes. Okay. Hirakata Station. Yes. バッチリ完璧じゃないですか。バッチリバッチリ。全然バッチリ。はい。でも
だってこう言ったらいいよっていうのは渡辺さんもどんな感じですか。まあまあよくね、よく海外に行ってる僕らが道聞くでしょ、はい、まあ、だいたい言われるのは、はい、あいつに聞けって言われるんですよ。俺知らんからあいつに聞けってそれ冗談なんですけど、まあまあだいたいね、あの答えるときは基本的に言葉だけでね伝えようとしてるから、まあまあ先ほどさんとかちょっと手出てたからよかったんですけど、もっとこう大きくあっちとかこっちとかで全然よくて、もう本当にね、正解を言うと変に英語使わなくていいというか、うん、日本なんだから、いやいやあれ見えるやろ、あれが横やみたいな感じで、伝わるのは伝わるんです。ただ英語でっていう場合はもう本当さっきのようにもう分かりやすいゴーストレート、まっすぐですやんか。それ もう極力手をつけてどっちにっていうのをね、はい、言っちゃうっていうのがいいですね、はい、はあ、日本人って本当に、ね、丁寧なんで、僕もよく外国人が聞くんですけど、うん、道聞いたらいつも連れてってくれるって言ってなのでそれで日本人聞くと、いや説明できへんから連れて行ってあげんねんみたいな、ね、よく最近の純也とかモバイルフォンって聞いて、ああいいかもしれないね、Google マップに入れてあげる。そう、Google マップに入れてあげるっていうのが、うん、そのナンバーとかいたら、やっぱ中国の方とか台湾の方とか聞いてくるんで。確かに英語がわからない外国人の場合はそうかもしれない。しかもあの最近民泊でね、うんうん、民泊先をだったりするから、看板とか出てるしね、わかれへんもんね。住所言われてわかれへんもんね。なんでも入力してあげて渡してあげるっていう。それもね、いい技やもんね。ね、はいはい、いいかもしれないです。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。Thank you very much. Good job, good job. どうでした？緊張しました？はい。かなり。まあ、その緊張の流れで、ぜひ、告知をしていただければなと思いますので、どうぞどうぞ。はい。こちらですね。はい。KEC 教育グループではですね、小学英語英会話っていうのをやってます。小学英語英会話です。で、小学生に対して英会話だけじゃなくてきっちしですね、まあ、子ども向けの文法的なことも教えてですね、しっかりとこう受けた後に残る形の英語のレッスンをしています。でなんとですね、4月はですね、受講料が無料で受講できます。すごい、はい、無料。しかもよそと違ってですね、4月無料を受けて満足できなかったときは もちろんお金かからずに辞めることもできます。はい、はい、素晴らしいですので、ぜひ4月ですね、無料体験に来ていただけたと思います。で、このですね、動画を見ていただいたら特別にですね、4月間に合わなかった場合は5月も無料にします。はい、そんな権限、その時にはですね、ぜひですね、この動画を見たということをですね、お伝えいただけたらなと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ではでは、そんな感じで終わりましょうか。はい、では最後このカメラにバイバイを言うて、はい、終わりましょう。どうもありがとうございます。バイバーイ。